Hebrews chapter 1 verse 1. God, who at sundry times and in divers manners spake in time past unto the fathers by the prophets. Capítulo 1. Dios, habiendo hablado muchas veces y en muchas maneras en otro tiempo a con acento agudo los padres por los profetas. Hath in these last days spoken unto us by his Son, whom he hath appointed heir of all things, by whom also he made the worlds. En estos postreros días nos ha hablado por el Hijo, al cual constituyó heredero de todo, por el cual asimismo hizo el universo. Who being the brightness of his glory, and the express image of his person, and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down on the right hand of the majesty on high. El cual siendo el resplandor de su gloria, y la misma imagen de su sustancia, y sustentando todas las cosas con la palabra de su potencia, habiendo hecho la purgación de nuestros pecados por sí mismo, se sentó a con acento agudo a la diestra de la majestad en las alturas. Being made so much better than the angels, as he hath by inheritance obtained a more excellent name than they. Hecho tanto más excelente que los ángeles, cuanto alcanzó por herencia más excelente nombre que ellos. For unto which of the angels said he at any time, Thou art my son, this day have I begotten thee? And again, I will be to him a father, and he shall be to me a son? Porque, a con acento agudo, ¿cuál de los ángeles dijo Dios jamás, mi hijo eres tú, hoy yo te he engendrado? Y otra vez, yo seré a con acento agudo el padre, y él me será a con acento agudo mi hijo? And again, when he bringeth in the first begotten into the world, he saith, And let all the angels of God worship him. Y otra vez, cuando introduce al primogénito en la tierra, dice, Y adórenle todos los ángeles de Dios. And of the angels he saith, Who maketh his angels spirits, and his ministers a flame of fire. Y ciertamente de los ángeles dice, El que hace a con acento agudo sus ángeles espíritus, y a con acento agudo sus ministros llama de fuego. But unto the Son he saith, Thy throne, O God, is for ever and ever, a scepter of righteousness is the scepter of thy kingdom. Mas al Hijo, tu trono, oh Dios, por el siglo del siglo, vara de equidad la vara de tu reino. Thou hast loved righteousness, and hated iniquity, therefore God, even thy God, hath anointed thee with the oil of gladness above thy fellows. Has amado la justicia, y aborrecido la maldad, por lo cual te ungió Dios, el Dios tuyo, con óleo de alegría más que a con acento agudo tus compañeros. And, thou, Lord, in the beginning hast laid the foundation of the earth, and the heavens are the works of thine hands. Y, tú, oh Señor, en el principio fundaste la tierra, y los cielos son obras de tus manos. They shall perish, but thou remainest, and they all shall wax old as doth a garment. Ellos perecerán, mas tú eres permanente, y todos ellos se envejecerán como una vestidura. And as a vesture shalt thou fold them up, and they shall be changed, but thou art the same. And thy years shall not fail. Y como un vestido los envolverás, y serán mudados, empero tú eres el mismo, y tus años no acabarán. But to which of the angels said he at any time, Sit on my right hand, until I make thine enemies thy footstool? Pues, a con acento agudo ¿cuál de los ángeles dijo jamás, Siéntate a con acento agudo mi diestra? Hasta que ponga a con acento agudo tus enemigos por estrado de tus pies? Are they not all ministering spirits, sent forth to minister for them who shall be heirs of salvation? ¿No son todos espíritus administradores, enviados para servicio a con acento agudo favor de los que serán herederos de salud? Chapter 2. Verse 1.
Therefore we ought to give the more earnest heed to the things which we have heard, lest at any time we should let them slip. Capítulo 2. Por tanto, es menester que con más diligencia atendamos a con acento agudo las cosas que hemos oído, porque acaso no nos escurramos. For if the word spoken by angels was steadfast, and every transgression and disobedience received a just recompense of reward. Porque si la palabra dicha por los ángeles fue firme, y toda rebelión y desobediencia recibió justa paga de retribución. How shall we escape, if we neglect so great salvation, which at the first began to be spoken by the Lord, and was confirmed unto us by them that heard him? ¿Cómo escaparemos nosotros, si tuviéremos en poco una salud tan grande, la cual, habiendo comenzado a con acento agudo ser publicada por el Señor, ha sido confirmada hasta nosotros por los que oyeron? God also bearing them witness, both with signs and wonders, and with divers miracles, and gifts of the Holy Ghost, according to his own will, testificando juntamente con ellos Dios, con señales y milagros, y diversas maravillas, y repartimientos del Espíritu Santo según su voluntad. For unto the angels hath he not put in subjection the world to come, whereof we speak. Porque no sujetó a con acento agudo a los ángeles el mundo venidero, del cual hablamos. But one in a certain place testified, saying, What is man, that thou art mindful of him? Or the son of man, that thou visitest him? Testificó empero uno en cierto lugar, diciendo, ¿Qué es el hombre, que te acuerdas de él? ¿O el hijo del hombre, que le visitas? Thou madest him a little lower than the angels, thou crownedst him with glory and honor, and didst set him over the works of thy hands. Tú le hiciste un poco menor que los ángeles, coronástele de gloria y de honra, y pusístete sobre las obras de tus manos. Thou hast put all things in subjection you under his feet. For in that he put all in subjection you under him, he left nothing that is not put under him. But now we see not yet all things put under him. Todas las cosas sujetaste debajo de sus pies. Porque en cuanto le sujetó todas las cosas, nada dejó que no sea sujeto a con acento agudo él, mas aún no vemos que todas las cosas le sean sujetas. But we see Jesus, who was made a little lower than the angels for the suffering of death, crowned with glory and honor, that he by the grace of God should taste death for every man. Empero vemos coronado de gloria y de honra, por el padecimiento de muerte, a con acento agudo aquel Jesús que es hecho un poco menor que los ángeles, para que por gracia de Dios gustase la muerte por todos. For it became him, for whom are all things, and by whom are all things, in bringing many sons unto glory, to make the captain of their salvation perfect through sufferings. Porque convenía que aquel por cuya causa son todas las cosas, y por el cual todas las cosas subsisten, habiendo de llevar a con acento agudo la gloria a con acento agudo muchos hijos, hiciese consumado por aflicciones al autor de la salud de ellos. For both he that sanctifieth and they who are sanctified are all of one, for which cause he is not ashamed to call them brethren. Porque el que santifica y los que son santificados, de uno son todos, por lo cual no se avergüenza de llamarlos hermanos. Saying, I will declare thy name unto my brethren, in the midst of the church will I sing praise unto thee. Diciendo, anunciaré a con acento agudo mis hermanos tu nombre, en medio de la congregación te alabaré. And again, I will put my trust in him. And again, behold I and the children which God hath given me. Y otra vez, yo confiaré en él, y otra vez, he aquí, yo y los hijos que me dio Dios. For as much then as the children are partakers of flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that had the power of death, that is, the devil,
Así que, por cuanto los hijos participaron de carne y sangre, él también participó de lo mismo, para destruir por la muerte al que tenía el imperio de la muerte, esa con acento agudo saber, al diablo. And deliver them who through fear of death were all their lifetime subject to bondage. Y librara con acento agudo a los que por el temor de la muerte estaban por toda la vida sujetos a con acento agudo servidumbre. For verily he took not on him the nature of angels, but he took on him the seed of Abraham. Porque ciertamente no tomó a con acento agudo los ángeles, sino a con acento agudo la simiente de Abraham tomó. Wherefore in all things it behoved him to be made like unto his brethren, that he might be a merciful and faithful high priest in things pertaining to God, to make reconciliation for the sins of the people. Por lo cual, debía ser en todo semejante a con acento agudo los hermanos, para venir a con acento agudo ser misericordioso y fiel pontífice en lo que es para con Dios, para expiar los pecados del pueblo. For in that he himself hath suffered being tempted, he is able to succor them that are tempted. Porque en cuanto él mismo padeció siendo tentado, es poderoso para socorrer a con acento agudo los que son tentados. Chapter 3. Verse 1. Wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our profession, Christ Jesus. Capítulo 3. Por tanto, hermanos santos, participantes de la vocación celestial, considerad al apóstol y pontífice de nuestra profesión, Cristo Jesús. Who is faithful to him that appointed him, as also Moses was faithful in all his house. El cual es fiel al que le constituyó, como también lo fue Moisés sobre toda su casa. For this man was counted worthy of more glory than Moses, inasmuch as he who hath builded the house hath more honor than the house. Porque de tanto mayor gloria que Moisés este es estimado digno, cuanto tiene mayor dignidad que la casa el que la fabricó. For every house is builded by some man, but he that built all things is God. Porque toda casa es edificada de alguno, mas el que crió todas las cosas es Dios. And Moses verily was faithful in all his house, as a servant, for a testimony of those things which were to be spoken after. Y Moisés a con acento agudo la verdad fue fiel sobre toda su casa, como siervo, para testificar lo que se había de decir. But Christ as a son over his own house, whose house are we, if we hold fast the confidence and the rejoicing of the hope firm unto the end. Mas Cristo como hijo, sobre su casa, la cual casa somos nosotros, si hasta el cabo retuviéremos firme la confianza y la gloria de la esperanza. Wherefore, as the Holy Ghost saith, today if ye will hear his voice. Por lo cual, como dice el Espíritu Santo, si oyereis hoy su voz. Harden not your hearts, as in the provocation, in the day of temptation in the wilderness. No endurezcáis vuestros corazones como en la provocación, en el día de la tentación en el desierto. When your fathers tempted me, proved me, and saw my works 40 years. Donde me tentaron vuestros padres, me probaron, y vieron mis obras 40 años. Wherefore I was grieved with that generation, and said, they do always err in their heart, and they have not known my ways. A causa de lo cual me enemisté con esta generación, y dije, siempre divagan ellos de corazón, y no han conocido mis caminos. So I swear in my wrath, they shall not enter into my rest. Juré, pues, en mi ira, no entrarán en mi reposo. Take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief, in departing from the living God. Mirad, hermanos, que en ninguno de vosotros haya corazón malo de incredulidad para apartarse del Dios vivo. But exhort one another daily, while it is called today,
lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin. Antes exhortaos los unos a con acento agudo a los otros cada día, entre tanto que se dice hoy, porque ninguno de vosotros se endurezca con engaño de pecado. For we are made partakers of Christ, if we hold the beginning of our confidence steadfast unto the end. Porque participantes de Cristo somos hechos, con tal que conservemos firme hasta el fin el principio de nuestra confianza. While it is said, today if ye will hear his voice, harden not your hearts, as in the provocation. Entre tanto que se dice, si oyereis hoy su voz, no endurezcáis vuestros corazones, como en la provocación. For some, when they had heard, did provoke, howbeit not all that came out of Egypt by Moses. Porque algunos de los que habían salido de Egipto con Moisés, habiendo oído, provocaron, aunque no todos. But with whom was he grieved 40 years? Was it not with them that had sinned, whose carcasses fell in the wilderness? Mas, ¿con cuáles estuvo enojado 40 años? ¿No fue con los que pecaron, cuyos cuerpos cayeron en el desierto? And to whom swore he that they should not enter into his rest, but to them that believed not? Y a con acento agudo quienes juró que no entrarían en su reposo, sino a con acento agudo aquellos que no obedecieron? So we see that they could not enter in because of unbelief. Y vemos que no pudieron entrar a con acento agudo causa de incredulidad. Chapter 4. Verse 1. Let us therefore fear, lest, a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it. Capítulo 4. Temamos, pues, que quedando aún la promesa de entrar en su reposo, parezca alguno de vosotros haberse apartado. For unto us was the gospel preached, as well as unto them, but the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. Porque también a con acento agudo nosotros se nos ha evangelizado como a con acento agudo ellos, mas no les aprovechó el oír la palabra a con acento agudo a los que la oyeron sin mezclar fe. For we which have believed do enter into rest, as he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the works were finished from the foundation of the world. Empero entramos en el reposo los que hemos creído, de la manera que dijo, como juré en mi ira, no entrarán en mi reposo, aun acabadas las obras desde el principio del mundo. For he spake in a certain place of the seventh day on this wise, and God did rest the seventh day from all his works. Porque en un cierto lugar dijo así del séptimo día, y reposó Dios de todas sus obras en el séptimo día. And in this place again, if they shall enter into my rest. Y otra vez aquí, no entrarán en mi reposo. Seeing therefore it remaineth that some must enter therein, and they to whom it was first preached entered not in because of unbelief. Así que, pues que resta que algunos han de entrar en él, y aquellos a con acento agudo quienes primero fue anunciado no entraron por causa de desobediencia. Again, he limiteth a certain day, saying in David, today, after so long a time, as it is said, today if ye will hear his voice, harden not your hearts. Determina otra vez un cierto día, diciendo por David, hoy, después de tanto tiempo, como está dicho, si oyereis su voz hoy, no endurezcáis vuestros corazones. For if Jesus had given them rest, then would he not afterward have spoken of another day? Porque si Josué les hubiera dado el reposo, no hablaría después de otro día. There remaineth therefore a rest to the people of God. Por tanto, queda un reposo para el pueblo de Dios. For he that is entered into his rest, he also hath ceased from his own works, as God did from his. Porque el que ha entrado en su reposo, también él ha reposado de sus obras, como Dios de las suyas.
Let us labor therefore to enter into that rest, lest any man fall after the same example of unbelief. Procuremos pues de entrar en aquel reposo, que ninguno caiga en semejante ejemplo de desobediencia. For the word of God is quick, and powerful, and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Porque la palabra de Dios es viva y eficaz, y más penetrante que toda espada de dos filos, y que alcanza hasta partir el alma, y aun el espíritu, y las coyunturas y tuétanos, y discierne los pensamientos y las intenciones del corazón. Neither is there any creature that is not manifest in his sight, but all things are naked and opened unto the eyes of him with whom we have to do. Y no hay cosa criada que no sea manifiesta en su presencia, antes todas las cosas están desnudas y abiertas a con acento agudo a los ojos de aquel a con acento agudo quien tenemos que dar cuenta. Seeing then that we have a great high priest, that is passed into the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast our profession. Por tanto, teniendo un gran pontífice, que penetró los cielos, Jesús el Hijo de Dios, retengamos nuestra profesión. For we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Porque no tenemos un pontífice que no se pueda compadecer de nuestras flaquezas, mas tentado en todo según nuestra semejanza, pero sin pecado. Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy, and find grace to help in time of need. Lleguémonos pues confiadamente al trono de la gracia, para alcanzar misericordia, y hallar gracia para el oportuno socorro. Chapter 5. Verse 1. For every high priest taken from among men is ordained for men in things pertaining to God, that he may offer both gifts and sacrifices for sins. Capítulo 5. Porque todo pontífice, tomado de entre los hombres, es constituido a con acento agudo favor de los hombres en lo que a con acento agudo Dios toca, para que ofrezca presentes y sacrificios por los pecados. Who can have compassion on the ignorant, and on them that are out of the way, for that he himself also is compassed with infirmity. Que se pueda compadecer de los ignorantes y extraviados, pues que él también está rodeado de flaqueza. And by reason hereof he ought, as for the people, so also for himself, to offer for sins. Y por causa de ella debe, como por sí mismo, así también por el pueblo, ofrecer por los pecados. And no man taketh this honor unto himself, but he that is called of God, as was Aaron. Ni nadie toma para sí la honra, sino el que es llamado de Dios, como Aarón. So also Christ glorified not himself to be made an high priest, but he that said unto him, Thou art my son, today have I begotten thee. Así también Cristo no se glorificó a con acento agudo sí mismo haciéndose pontífice, mas el que le dijo, Tú eres mi hijo, yo te he engendrado hoy. As he saith also in another place, Thou art a priest forever after the order of Melchizedek. Como también dice en otro lugar, Tú eres sacerdote eternamente, según el orden de Melchi con acento circunflejo Sedec. Who in the days of his flesh, when he had offered up prayers and supplications with strong crying and tears unto him that was able to save him from death, and was heard in that he feared. El cual en los días de su carne, ofreciendo ruegos y súplicas con gran clamor y lágrimas al que le podía librar de la muerte, fue oído por su reverencial miedo. Though he were a son, yet learned he obedience by the things which he suffered. Y aunque era hijo, por lo que padeció aprendió la obediencia. And being made perfect, he became the author of eternal salvation unto all them that obey him. Y consumado,
vino a con acento agudo ser causa de eterna salud a con acento agudo todos los que le obedecen. Called of God and High Priest after the order of Melchizedek. Nombrado de Dios pontífice según el orden de Melchi con acento circunflejo sedec. Of whom we have many things to say, and hard to be uttered, seeing you're dull of hearing. Del cual tenemos mucho que decir, y dificultoso de declarar, por cuanto sois flacos para oír. For when for the time ye ought to be teachers, ye have need that one teach you again which be the first principles of the oracles of God, and are become such as have need of milk, and not of strong meat. Porque debiendo ser ya maestros a con acento agudo causa del tiempo, tenéis necesidad de volver a con acento agudo ser enseñados cuáles sean los primeros rudimentos de las palabras de Dios, y habéis llegado a con acento agudo ser tales que tengáis necesidad de leche, y no de manjar sólido. For everyone that useth milk is unskillful in the word of righteousness, for he is a babe. Que cualquiera que participa de la leche, es inhábil para la palabra de la justicia, porque es niño. But strong meat belongeth to them that are of full age, even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Mas la vianda firme es para los perfectos, para los que por la costumbre tienen los sentidos ejercitados en el discernimiento del bien y del mal. Chapter 6. Verse 1. Therefore leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on to perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works, and of faith toward God. Capítulo 6. Por tanto, dejando la palabra del comienzo en la doctrina de Cristo, vamos adelante a con acento agudo la perfección, no echando otra vez el fundamento, no arrepentimiento de obras muertas, y de la fe en Dios. Of the doctrine of baptisms, and of laying on of hands, and of resurrection of the dead, and of eternal judgment. De la doctrina de bautismos, y de la imposición de manos, y de la resurrección de los muertos, y del juicio eterno. And this will we do, if God permit. Y esto haremos a con acento agudo a la verdad, si Dios lo permitiere. For it is impossible for those who were once enlightened, and have tasted of the heavenly gift, and were made partakers of the Holy Ghost. Porque es imposible que los que una vez fueron iluminados y gustaron el don celestial, y fueron hechos partícipes del Espíritu Santo. And have tasted the good word of God, and the powers of the world to come. Y asimismo gustaron la buena palabra de Dios, y las virtudes del siglo venidero. If they shall fall away, to renew them again unto repentance, seeing they crucify to themselves the Son of God afresh, and put him to an open shame. Y recayeron, sean otra vez renovados para arrepentimiento, crucificando de nuevo para sí mismos al Hijo de Dios, y exponiéndole a con acento agudo vituperio. For the earth which drinketh in the rain that cometh oft upon it, and bringeth forth herbs meet for them by whom it is dressed, receiveth blessing from God. Porque la tierra que embebe el agua que muchas veces vino sobre ella, y produce hierba provechosa a con acento agudo aquellos de los cuales es labrada, recibe bendición de Dios. But that which beareth thorns and briars is rejected, and is nigh unto cursing, whose end is to be burned. Mas la que produce espinas y abrojos, es reprobada, y cercana de maldición, cuyo fin será el ser abrasada. But, beloved, we are persuaded better things of you, and things that accompany salvation, though we thus speak. Pero de vosotros, oh amados, esperamos mejores cosas, y más cercanas a con acento agudo salud, aunque hablamos así. For God is not unrighteous to forget your work and labor of love, which ye have showed toward his name, in that ye have ministered to the saints, and do minister.
Porque Dios no es injusto para olvidar vuestra obra y el trabajo de amor que habéis mostrado a con acento agudo su nombre, habiendo asistido y asistiendo aún a con acento agudo los santos. And we desire that every one of you do show the same diligence to the full assurance of hope unto the end. Mas deseamos que cada uno de vosotros muestre la misma solicitud hasta el cabo, para cumplimiento de la esperanza. That ye be not slothful, but followers of them who through faith and patience inherit the promises. Que no os hagáis perezosos, mas imitadores de aquellos que por la fe y la paciencia heredan las promesas. For when God made promise to Abraham, because he could swear by no greater, he swore by himself. Porque prometiendo Dios a con acento agudo a Abraham, no pudiendo jurar por otro mayor, juró por sí mismo. Saying, surely blessing I will bless thee, and multiplying I will multiply thee. Diciendo, de cierto te bendeciré bendiciendo, y multiplicando te multiplicaré. And so, after he had patiently endured, he obtained the promise. Y así, esperando con largura de ánimo, alcanzó la promesa. For men verily swear by the greater, and an oath for confirmation is to them an end of all strife. Porque los hombres ciertamente por el mayor que ellos juran, y el fin de todas sus controversias es el juramento para confirmación. Wherein God, willing more abundantly to show unto the heirs of promise the immutability of his counsel, confirmed it by an oath. Por lo cual, queriendo Dios mostrar más abundantemente a con acento agudo los herederos de la promesa la inmutabilidad de su consejo, interpuso juramento. That by two immutable things, in which it was impossible for God to lie, we might have a strong consolation, who have fled for refuge to lay hold upon the hope set before us. Para que por dos cosas inmutables, en las cuales es imposible que Dios mienta, tengamos un fortísimo consuelo, los que nos acogemos a con acento agudo trabarnos de la esperanza propuesta. Which hope we have as an anchor of the soul, both sure and steadfast, and which entereth into that within the veil. La cual tenemos como segura y firme ancla del alma, y que entra hasta dentro del velo. Whither the forerunner is for us entered, even Jesus, made an high priest forever after the order of Melchizedek. Donde entró por nosotros como precursor Jesús, hecho pontífice eternalmente según el orden de Melchi con acento circunflejo Sedec. Chapter 7. Verse 1. For this Melchizedek, king of Salem, priest of the Most High God, who met Abraham returning from the slaughter of the kings, and blessed him. Capítulo 7. Porque este Melchi con acento circunflejo Sedec, rey de Salem, sacerdote del Dios Altísimo, el cual salió a con acento agudo recibir a con acento agudo a Abraham que volvía de la derrota de los reyes, y le bendijo. To whom also Abraham gave a tenth part of all, first being by interpretation king of righteousness, and after that also king of Salem, which is, king of peace. Al cual asimismo dio Abraham los diezmos de todo, primeramente él se interpreta rey de justicia, y luego también rey de Salem, que es, rey de paz. Without father, without mother, without descent, having neither beginning of days, nor end of life, but made like unto the Son of God, abideth a priest continually. Sin padre, sin madre, sin linaje, que ni tiene principio de días, ni fin de vida, mas hecho semejante al Hijo de Dios, permanece sacerdote para siempre. Now consider how great this man was, unto whom even the patriarch Abraham gave the tenth of the spoils. Mirad pues cuán grande fue este, al cual aun Abraham el patriarca dio diezmos de los despojos. And verily they that are of the sons of Levi, who receive the office of the priesthood, have a commandment to take tithes of the people according to the law, that is,
of their brethren, though they came out of the loins of Abraham. Y ciertamente los que de los hijos de Leví toman el sacerdocio, tienen mandamiento de tomar del pueblo los diezmos según la ley, esa con acento agudo saber, de sus hermanos aunque también hayan salido de los lomos de Abraham. But he whose descent is not counted from them received tithes of Abraham, and blessed him that had the promises. Mas aquel cuya genealogía no es contada de ellos, tomó de Abraham los diezmos, y bendijo al que tenía las promesas. And without all contradiction the less is blessed of the better. Y sin contradicción alguna, lo que es menos es bendecido de lo que es más. And here men that die receive tithes, but there he receiveth them, of whom it is witnessed that he liveth. Y aquí ciertamente los hombres mortales toman los diezmos, mas allí, aquel del cual está dado testimonio que vive. And as I may so say, Levi also, who receiveth tithes, paid tithes in Abraham. Y, por decirlo así, en Abraham fue diezmado también Levi, que recibe los diezmos. For he was yet in the loins of his father, when Melchizedek met him. Porque aún estaba en los lomos de su padre cuando Melchi con acento circunflejo Sedec le salió al encuentro. If therefore perfection were by the Levitical priesthood, for under it the people received the law, what further need was there that another priest should rise after the order of Melchizedek, and not be called after the order of Aaron? Sí, pues la perfección era por el sacerdocio levítico, porque debajo de él recibió el pueblo la ley, ¿qué necesidad había aún de que se levantase otro sacerdote según el orden de Melchi con acento circunflejo Sedec, y que no fuese llamado según el orden de Aarón? For the priesthood being changed, there is made of necessity a change also of the law. Pues mudado el sacerdocio, necesario es que se haga también mudanza de la ley. For he of whom these things are spoken pertaineth to another tribe, of which no man gave attendance at the altar. Porque aquel del cual esto se dice, de otra tribu es, de la cual nadie asistió al altar. For it is evident that our Lord sprang out of Judah, of which tribe Moses spake nothing concerning priesthood. Porque notorio es que el Señor nuestro nació de la tribu de Judá, sobre cuya tribu nada habló Moisés tocante al sacerdocio. And it is yet far more evident, for that after the similitude of Melchizedek there riseth another priest. Y aún más manifiesto es, si a con acento agudo semejanza de Melchi con acento circunflejo Sedec se levanta otro sacerdote. Who is made, not after the law of a carnal commandment, but after the power of an endless life. El cual no es hecho conforme a con acento agudo la ley del mandamiento carnal, sino según la virtud de vida indisoluble. For he testifieth, thou art a priest forever after the order of Melchizedek. Pues se da testimonio de él, tú eres sacerdote para siempre, según el orden de Melchi con acento circunflejo Sedec. For there is verily a disannulling of the commandment going before for the weakness and unprofitableness thereof. El mandamiento precedente, cierto se abroga por su flaqueza y con acento agudo inutilidad. For the law made nothing perfect, but the bringing in of a better hope did, by the which we draw nigh unto God. Porque nada perfeccionó la ley, mas hízolo la introducción de mejor esperanza, por la cual nos acercamos a con acento agudo Dios. And inasmuch as not without an oath he was made priest. Y por cuanto no fue sin juramento. For those priests were made without an oath, but this with an oath by him that said unto him, the Lord swear and will not repent, thou art a priest forever after the order of Melchizedek. Porque los otros ciertos sin juramento fueron hechos sacerdotes, mas este, con juramento por el que le dijo, juró el Señor, y no se arrepentirá, tú eres sacerdote eternamente según el orden de Melchi con acento circunflejo Sedec.
By so much was Jesus made a surety of a better testament. Tanto de mejor testamento es hecho fiador Jesús. And they truly were many priests, because they were not suffered to continue by reason of death. Y los otros cierto fueron muchos sacerdotes, en cuanto por la muerte no podían permanecer. But this man, because he continueth ever, hath an unchangeable priesthood. Mas este, por cuanto permanece para siempre, tiene un sacerdocio inmutable. Wherefore he is able also to save them to the uttermost that come unto God by him, seeing he ever liveth to make intercession for them. Por lo cual puede también salvar eternamente a con acento agudo los que por él se allegan a con acento agudo Dios, viviendo siempre para interceder por ellos. For such an high priest became us, who is holy, harmless, undefiled, separate from sinners, and made higher than the heavens. Porque tal pontífice nos convenía, santo, inocente, limpio, apartado de los pecadores, y hecho más sublime de los cielos. Who needeth not daily, as those high priests, to offer up sacrifice, first for his own sins, and then for the people's, for this he did once, when he offered up himself. Que no tiene necesidad cada día, como los otros sacerdotes, de ofrecer primero sacrificios por sus pecados, y luego por los del pueblo, porque esto lo hizo una sola vez, ofreciéndose a con acento agudo sí mismo. For the law maketh men high priests which have infirmity, but the word of the oath, which was since the law, maketh the Son, who is consecrated forevermore. Porque la ley constituye sacerdotes a con acento agudo hombres flacos, mas la palabra del juramento, después de la ley, constituye al Hijo, hecho perfecto para siempre. Chapter 8. Verse 1. Now of the things which we have spoken this is the sum, we have such an high priest, who is set on the right hand of the throne of the majesty in the heavens. Capítulo 8. Así que, la suma acerca de lo dicho es, tenemos tal pontífice que se asentó a con acento agudo a la diestra del trono de la majestad en los cielos. A minister of the sanctuary, and of the true tabernacle, which the Lord pitched, and not man. Ministro del santuario, y de aquel verdadero tabernáculo que el Señor asentó, y no hombre. For every high priest is ordained to offer gifts and sacrifices, wherefore it is of necessity that this man have somewhat also to offer. Porque todo pontífice es puesto para ofrecer presentes y sacrificios, por lo cual es necesario que también éste tuviese algo que ofrecer. For if he were on earth, he should not be a priest, seeing that there are priests that offer gifts according to the law. Así que, si estuviese sobre la tierra, ni aún sería sacerdote, habiendo aún los sacerdotes que ofrecen los presentes según la ley. Who serve unto the example and shadow of heavenly things, as Moses was admonished of God when he was about to make the tabernacle, for, see, saith he, that thou make all things according to the pattern showed to thee in the mount. Los cuales sirven de bosquejo y sombra de las cosas celestiales, como fue respondido a con acento agudo Moisés cuando había de acabar el tabernáculo, mira, dice, haz todas las cosas conforme al dechado que te ha sido mostrado en el monte. But now hath he obtained a more excellent ministry, by how much also he is the mediator of a better covenant, which was established upon better promises. Mas ahora tanto mejor ministerio es el suyo, cuanto es mediador de un mejor pacto, el cual ha sido formado sobre mejores promesas. For if that first covenant had been faultless, then should no place have been sought for the second. Porque si aquel primero fuera sin falta, cierto no se hubiera procurado lugar de segundo. For finding fault with them, he saith, Behold, the days come, saith the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah.
porque reprendiéndolos dice: He aquí vienen días, dice el Señor, y consumaré para con la casa de Israel y para con la casa de Judá un nuevo pacto. Not according to the covenant that I made with their fathers in the day when I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt, because they continued not in my covenant, and I regarded them not, saith the Lord. No como el pacto que hice con sus padres el día que los tomé por la mano para sacarlos de la tierra de Egipto, porque ellos no permanecieron en mi pacto, y yo los menosprecié, dice el Señor. For this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, saith the Lord, I will put my laws into their mind, and write them in their hearts, and I will be to them a God, and they shall be to me a people. Por lo cual, este es el pacto que ordenaré a con acento agudo a la casa de Israel después de aquellos días, dice el Señor, daré mis leyes en el alma de ellos, y sobre el corazón de ellos las escribiré, y seré a con acento agudo ellos por Dios, y ellos me serán a con acento agudo mí por pueblo. And they shall not teach every man his neighbor, and every man his brother, saying, Know the Lord, for all shall know me, from the least to the greatest. Y ninguno enseñará a con acento agudo su prójimo, ni ninguno a con acento agudo su hermano, diciendo, Conoce al Señor, porque todos me conocerán, desde el menor de ellos hasta el mayor. For I will be merciful to their unrighteousness, and their sins and their iniquities will I remember no more. Porque seré propicio a con acento agudo sus injusticias, y de sus pecados y de sus iniquidades no me acordaré más. In that he saith, A new covenant, he hath made the first old. Now that which decayeth and waxeth old is ready to vanish away. Diciendo, Nuevo pacto, dio por viejo al primero, y lo que es dado por viejo y se envejece, cerca está de desvanecerse. Chapter 9. Verse 1. Then verily the first covenant had also ordinances of divine service, and a worldly sanctuary. Capítulo 9. Tenía empero también el primer pacto reglamentos del culto, y santuario mundano. For there was a tabernacle made, the first, wherein was the candlestick, and the table, and the shewbread, which is called the sanctuary. Porque el tabernáculo fue hecho, el primero, en que estaban las lámparas, y la mesa, y los panes de la proposición, lo que llaman el santuario. And after the second veil, the tabernacle which is called the holiest of all. Tras el segundo velo estaba el tabernáculo, que llaman el lugar santísimo. Which had the golden censer, and the ark of the covenant overlaid round about with gold, wherein was the golden pot that had manna, and Aaron's rod that budded, and the tables of the covenant. El cual tenía un incensario de oro, y el arca del pacto cubierta de todas partes alrededor de oro, en la que estaba una urna de oro que contenía el maná, y la vara de Aarón que reverdeció, y las tablas del pacto. And over it the cherubims of glory shadowing the mercy seat, of which we cannot now speak particularly. Y sobre ella los querubines de gloria que cubrían el propiciatorio, de las cuales cosas no se puede ahora hablar en particular. Now when these things were thus ordained, the priests went always into the first tabernacle, accomplishing the service of God. Y estas cosas así ordenadas, en el primer tabernáculo siempre entraban los sacerdotes para hacer los oficios del culto. But into the second went the high priest alone once every year, not without blood, which he offered for himself, and for the errors of the people. Mas en el segundo, solo el pontífice una vez en el año, no sin sangre, la cual ofrece por sí mismo, y por los pecados de ignorancia del pueblo. The Holy Ghost this signifying, that the way into the holiest of all was not yet made manifest, while as the first tabernacle was yet standing.
dando en esto a con acento agudo entender el Espíritu Santo, que aún no estaba descubierto el camino para el santuario, entre tanto que el primer tabernáculo estuviese en pie. Which was a figure for the time then present, in which were offered both gifts and sacrifices, that could not make him that did the service perfect, as pertaining to the conscience. Lo cual era figura de aquel tiempo presente, en el cual se ofrecían presentes y sacrificios que no podían hacer perfecto, cuanto a con acento agudo la conciencia, al que servía con ellos. Which stood only in meats and drinks, and divers washings, and carnal ordinances, imposed on them until the time of reformation. Consistiendo solo en viandas y en bebidas, y en diversos lavamientos, y ordenanzas acerca de la carne, impuestas hasta el tiempo de la corrección. But Christ being come an high priest of good things to come, by a greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is to say, not of this building. Mas estando ya presente Cristo, pontífice de los bienes que habían de venir, por el más amplio y más perfecto tabernáculo, no hecho de manos, es a con acento agudo saber, no de esta creación. Neither by the blood of goats and calves, but by his own blood he entered in once into the holy place, having obtained eternal redemption for us. Y no por sangre de machos cabríos ni de becerros, mas por su propia sangre, entró una sola vez en el santuario, habiendo obtenido eterna redención. For if the blood of bulls and of goats, and the ashes of an heifer sprinkling the unclean, sanctifieth to the purifying of the flesh. Porque si la sangre de los toros y de los machos cabríos, y la ceniza de la becerra, rociada a con acento agudo los inmundos, santifica para la purificación de la carne. How much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, purge your conscience from dead works to serve the living God? Cuanto más la sangre de Cristo, el cual por el Espíritu Eterno se ofreció a con acento agudo sí mismo sin mancha a con acento agudo Dios, limpiará vuestras conciencias de las obras de muerte para que sirváis al Dios vivo. And for this cause he is the mediator of the New Testament, that by means of death, for the redemption of the transgressions that were under the First Testament, they which are called might receive the promise of eternal inheritance. Así que, por eso es mediador del Nuevo Testamento, para que interviniendo muerte para la remisión de las rebeliones que había bajo del Primer Testamento, los que son llamados reciban la promesa de la herencia eterna. For where a testament is, there must also of necessity be the death of the testator. Porque donde hay testamento, necesario es que intervenga muerte del testador. For a testament is of force after men are dead, otherwise it is of no strength at all while the testator liveth. Porque el testamento con la muerte es confirmado, de otra manera no es válido entre tanto que el testador vive. Whereupon neither the first testament was dedicated without blood. De donde vino que ni aun el primero fue consagrado sin sangre. For when Moses had spoken every precept to all the people according to the law, he took the blood of calves and of goats, with water, and scarlet wool, and hyssop, and sprinkled both the book, and all the people. Porque habiendo leído Moisés todos los mandamientos de la ley a con acento agudo todo el pueblo, tomando la sangre de los becerros y de los machos cabríos, con agua, y lana de grana, y con acento agudo hisopo, roció al mismo libro, y también a con acento agudo todo el pueblo. Saying, "This is the blood of the testament which God hath enjoined unto you." Diciendo, esta es la sangre del testamento que Dios os ha mandado. Moreover he sprinkled with blood both the tabernacle, and all the vessels of the ministry.
Y además de esto roció también con la sangre el tabernáculo y todos los vasos del ministerio. And almost all things are by the law purged with blood, and without shedding of blood is no remission. Y casi todo es purificado según la ley con sangre, y sin derramamiento de sangre no se hace remisión. It was therefore necessary that the patterns of things in the heavens should be purified with these, but the heavenly things themselves with better sacrifices than these. Fue, pues, necesario que las figuras de las cosas celestiales fuesen purificadas con estas cosas, empero las mismas cosas celestiales con mejores sacrificios que estos. For Christ is not entered into the holy places made with hands, which are the figures of the true, but into heaven itself, now to appear in the presence of God for us. Porque no entró Cristo en el santuario hecho de mano, figura del verdadero, sino en el mismo cielo para presentarse ahora por nosotros en la presencia de Dios. Nor yet that he should offer himself often, as the high priest entereth into the holy place every year with blood of others. Y no para ofrecerse muchas veces a con acento agudo sí mismo, como entra el pontífice en el santuario cada año con sangre ajena. For then must he often have suffered since the foundation of the world, but now once in the end of the world hath he appeared to put away sin by the sacrifice of himself. De otra manera fuera necesario que hubiera padecido muchas veces desde el principio del mundo, mas ahora una vez en la consumación de los siglos, para deshacimiento del pecado se presentó por el sacrificio de sí mismo. And as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment. Y de la manera que está establecido a con acento agudo a los hombres que mueran una vez, y después el juicio. So Christ was once offered to bear the sins of many, and unto them that look for him shall he appear the second time without sin unto salvation. Así también Cristo fue ofrecido una vez para agotar los pecados de muchos, y la segunda vez, sin pecado, será visto de los que le esperan para salud. Chapter 10. Verse 1. For the law having a shadow of good things to come, and not the very image of the things, can never with those sacrifices which they offered year by year continually make the comers thereunto perfect. Capítulo 10. Porque la ley, teniendo la sombra de los bienes venideros, no la imagen misma de las cosas, nunca puede, por los mismos sacrificios que ofrecen continuamente cada año, hacer perfectos a con acento agudo a los que se allegan. For then would they not have ceased to be offered? Because that the worshippers once purged should have had no more conscience of sins. De otra manera cesarían de ofrecerse, porque los que tributan este culto, limpios de una vez, no tendrían más conciencia de pecado. But in those sacrifices there is a remembrance again made of sins every year. Empero en estos sacrificios cada año se hace conmemoración de los pecados. For it is not possible that the blood of bulls and of goats should take away sins. Porque la sangre de los toros y de los machos cabríos no puede quitar los pecados. Wherefore when he cometh into the world, he saith, Sacrifice and offering thou wouldest not, but a body hast thou prepared me. Por lo cual, entrando en el mundo, dice, Sacrificio y presente no quisiste, mas me apropiaste cuerpo. In burnt offerings and sacrifices for sin thou hast had no pleasure. Holocaustos y expiaciones por el pecado no te agradaron. Then said I, Lo, I come, in the volume of the book it is written of me, to do thy will, O God. Entonces dije, Heme aquí, en la cabecera del libro está escrito de mí, para que haga, oh Dios, tu voluntad. Above when he said, Sacrifice and offering and burnt offerings and offering for sin thou wouldest not, neither hadst pleasure therein, which are offered by the law. Diciendo arriba, sacrificio y presente,
y holocaustos y expiaciones por el pecado no quisiste, ni te agradaron, las cuales cosas se ofrecen según la ley. Then said he, Lo, I come to do thy will, O God. He taketh away the first, that he may establish the second. Entonces dijo, Heme aquí para que haga, oh Dios, tu voluntad. Quita lo primero, para establecer lo postrero. By the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. En la cual voluntad somos santificados por la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una sola vez. And every priest standeth daily ministering and offering oftentimes the same sacrifices, which can never take away sins. Así que, todo sacerdote se presenta cada día ministrando y ofreciendo muchas veces los mismos sacrificios, que nunca pueden quitar los pecados. But this man, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down on the right hand of God. Pero este, habiendo ofrecido por los pecados un solo sacrificio para siempre, está sentado a con acento agudo a la diestra de Dios. From henceforth expecting till his enemies be made his footstool? Esperando lo que resta, hasta que sus enemigos sean puestos por estrado de sus pies. For by one offering he hath perfected forever them that are sanctified. Porque con una sola ofrenda hizo perfectos para siempre a con acento agudo a los santificados. Whereof the Holy Ghost also is a witness to us, for after that he had said before. Y atestíguanos lo mismo el Espíritu Santo, que después que dijo. This is the covenant that I will make with them after those days, saith the Lord, I will put my laws into their hearts, and in their minds will I write them. Y este es el pacto que haré con ellos después de aquellos días, dice el Señor. Daré mis leyes en sus corazones, y en sus almas las escribiré. And their sins and iniquities will I remember no more. Añade, y nunca más me acordaré de sus pecados y con acento agudo iniquidades. Now where remission of these is, there is no more offering for sin. Pues donde hay remisión de estos, no hay más ofrenda por pecado. Having therefore, brethren, boldness to enter into the holiest by the blood of Jesus. Así que, hermanos, teniendo libertad para entrar en el santuario por la sangre de Jesucristo. By a new and living way, which he hath consecrated for us, through the veil, that is to say, his flesh. Por el camino que él nos consagró nuevo y vivo, por el velo, esto es, por su carne. And having an high priest over the house of God. Y teniendo un gran sacerdote sobre la casa de Dios. Let us draw near with a true heart in full assurance of faith, having our hearts sprinkled from an evil conscience, and our bodies washed with pure water. Lleguémonos con corazón verdadero, en plena certidumbre de fe, purificados los corazones de mala conciencia. Y lavados los cuerpos con agua limpia. Let us hold fast the profession of our faith without wavering, for he is faithful that promised. Mantengamos firme la profesión de nuestra fe sin fluctuar, que fiel es el que prometió. And let us consider one another to provoke unto love and to good works. Y considerémonos los unos a con acento agudo a los otros para provocarnos al amor y a con acento agudo las buenas obras. Not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more, as ye see the day approaching. No dejando nuestra congregación, como algunos tienen por costumbre, mas exhortándonos, y tanto más, cuanto veis que aquel día se acerca. For if we sin willfully after that we have received the knowledge of the truth, there remaineth no more sacrifice for sins. Porque si pecaremos voluntariamente después de haber recibido el conocimiento de la verdad, ya no queda sacrificio por el pecado. But a certain fearful looking for of judgment and fiery indignation,
which shall devour the adversaries, sino una horrenda esperanza de juicio, y hervor de fuego que ha de devorar a con acento agudo los adversarios. He that despised Moses' law died without mercy under two or three witnesses. El que menospreciare la ley de Moisés, por el testimonio de dos o de tres testigos muere sin ninguna misericordia. Of how much sorer punishment, suppose ye, shall he be thought worthy, who hath trodden under foot the Son of God, and hath counted the blood of the covenant, wherewith he was sanctified, an unholy thing, and hath done despite unto the Spirit of grace. ¿Cuánto pensáis que será más digno de mayor castigo, el que hollare al Hijo de Dios, y tuviere por inmunda la sangre del testamento, en la cual fue santificado, y con acento agudo hiciere afrenta al Espíritu de gracia? For we know him that hath said, Vengeance belongeth unto me, I will recompense, saith the Lord. And again, the Lord shall judge his people. Sabemos quién es el que dijo, Mía es la venganza, yo daré el pago, dice el Señor. Y otra vez, el Señor juzgará su pueblo. It is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Horrenda cosa es caer en las manos del Dios vivo. But call to remembrance the former days, in which, after ye were illuminated, ye endured a great fight of afflictions. Empero traed con acento agudo la memoria los días pasados, en los cuales, después de haber sido iluminados, sufristeis gran combate de aflicciones. Partly, whilst ye were made a gazing stock both by reproaches and afflictions, and partly, whilst ye became companions of them that were so used. Por una parte, ciertamente, con vituperios y tribulaciones fuisteis hechos espectáculo, y por otra parte hechos compañeros de los que estaban en tal estado. For ye had compassion of me in my bonds, and took joyfully the spoiling of your goods, knowing in yourselves that ye have in heaven a better and an enduring substance. Porque de mis prisiones también os resentisteis conmigo, y el robo de vuestros bienes padecisteis con gozo, conociendo que tenéis en vosotros una mejor sustancia en los cielos, y que permanece. Cast not away therefore your confidence, which hath great recompense of reward. No perdáis pues vuestra confianza, que tiene grande remuneración de galardón. For ye have need of patience, that, after ye have done the will of God, ye might receive the promise. Porque la paciencia os es necesaria, para que, habiendo hecho la voluntad de Dios, obtengáis la promesa. For yet a little while, and he that shall come will come, and will not tarry. Porque aún un poquito, y el que ha de venir vendrá, y no tardará. Now the just shall live by faith, but if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. Ahora el justo vivirá por fe, mas si se retirare, no agradará con acento agudo mi alma. But we are not of them who draw back unto perdition, but of them that believe to the saving of the soul. Pero nosotros no somos tales que nos retiremos para perdición, sino fieles para ganancia del alma. Chapter 11. Verse 1. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Capítulo 11. Es pues la fe la sustancia de las cosas que se esperan, la demostración de las cosas que no se ven. For by it the elders obtained a good report. Porque por ella alcanzaron testimonio los antiguos. Through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen were not made of things which do appear. Por la fe entendemos haber sido compuestos los siglos por la palabra de Dios, siendo hecho lo que se ve, de lo que no se veía. By faith Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain, by which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gifts, and by it he being dead yet speaketh. Por la fe Abel ofreció a con acento agudo Dios mayor sacrificio que Caín,
por la cual alcanzó testimonio de que era justo, dando Dios testimonio a con acento agudo sus presentes, y difunto, aún habla por ella. By faith Enoch was translated that he should not see death, and was not found, because God had translated him, for before his translation he had this testimony, that he pleased God. Por la fe Enoch fue traspuesto para no ver muerte, y no fue hallado, porque lo traspuso Dios. Y antes que fuese traspuesto, tuvo testimonio de haber agradado a con acento agudo Dios. But without faith it is impossible to please him, for he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Empero sin fe es imposible agradar a con acento agudo Dios, porque es menester que el que a con acento agudo Dios se allega, crea que le hay, y que es galardonador de los que le buscan. By faith Noah, being warned of God of things not seen as yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by the which he condemned the world, and became heir of the righteousness which is by faith. Por la fe Noé, habiendo recibido respuesta de cosas que aún no se veían, con temor aparejó el arca en que su casa se salvase, por la cual fe condenó al mundo, y fue hecho heredero de la justicia que es por la fe. By faith Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed, and he went out, not knowing whither he went. Por la fe Abraham, siendo llamado, obedeció para salir al lugar que había de recibir por heredad, y salió sin saber dónde iba. By faith he sojourned in the land of promise, as in a strange country, dwelling in tabernacles with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. Por fe habitó en la tierra prometida como en tierra ajena, morando en cabañas con Isaac y Jacob, herederos juntamente de la misma promesa. For he looked for a city which hath foundations, whose builder and maker is God. Porque esperaba ciudad con fundamentos, el artífice y hacedor de la cual es Dios. Through faith also Sarah herself received strength to conceive seed, and was delivered of a child when she was past age, because she judged him faithful who had promised. Por la fe también la misma Sara, siendo estéril, recibió fuerza para concebir simiente, y parió aún fuera del tiempo de la edad, porque creyó ser fiel el que lo había prometido. Therefore sprang there even of one, and him as good as dead, so many as the stars of the sky in multitude, and as the sand which is by the seashore innumerable. Por lo cual también, de uno, y ese ya amortecido, salieron como las estrellas del cielo en multitud, y como la arena innumerable que está a con acento agudo la orilla de la mar. These all died in faith, not having received the promises, but having seen them afar off, and were persuaded of them, and embraced them, and confessed that they were strangers and pilgrims on the earth. Conforme a con acento agudo a la fe murieron todos estos sin haber recibido las promesas, sino mirándolas de lejos, y creyéndolas, y saludándolas, y confesando que eran peregrinos y advenedizos sobre la tierra. For they that say such things declare plainly that they seek a country. Porque los que esto dicen, claramente dan a con acento agudo entender que buscan una patria. And truly, if they had been mindful of that country from whence they came out, they might have had opportunity to have returned. Que si se acordaran de aquella de donde salieron, cierto tenían tiempo para volverse. But now they desire a better country, that is, an heavenly, wherefore God is not ashamed to be called their God, for he hath prepared for them a city. Empero deseaban la mejor, esa con acento agudo saber, la celestial, por lo cual Dios no se avergüenza de llamarse Dios de ellos, porque les había aparejado ciudad. By faith Abraham, when he was tried, offered up Isaac, and he that had received the promises offered up his only begotten son.
Por fe ofreció Abraham a con acento agudo Isaac cuando fue probado, y ofrecía al unigénito el que había recibido las promesas. Of whom it was said, that in Isaac shall thy seed be called. Habiéndole sido dicho, en Isaac te será llamada simiente. Accounting that God was able to raise him up, even from the dead, from whence also he received him in a figure. Pensando que aun de los muertos es Dios poderoso para levantar, de donde también le volvió a con acento agudo recibir por figura. By faith Isaac blessed Jacob and Esau concerning things to come. Por fe bendijo Isaac a con acento agudo Jacob y a con acento agudo Esaú respecto a con acento agudo cosas que habían de ser. By faith Jacob, when he was a dying, blessed both the sons of Joseph, and worshipped, leaning upon the top of his staff. Por fe Jacob, muriéndose, bendijo a con acento agudo cada uno de los hijos de José, y adoró estribando sobre la punta de su bordón. By faith Joseph, when he died, made mention of the departing of the children of Israel, and gave commandment concerning his bones. Por fe José, muriéndose, se acordó de la partida de los hijos de Israel, y dio mandamiento acerca de sus huesos. By faith Moses, when he was born, was hid 3 months of his parents, because they saw he was a proper child, and they were not afraid of the king's commandment. Por fe Moisés, nacido, fue escondido de sus padres por 3 meses, porque le vieron hermoso niño, y no temieron el mandamiento del rey. By faith Moses, when he was come to years, refused to be called the son of Pharaoh's daughter. Por fe Moisés, hecho ya grande, rehusó ser llamado hijo de la hija de Faraón. Choosing rather to suffer affliction with the people of God, than to enjoy the pleasures of sin for a season. Escogiendo antes ser afligido con el pueblo de Dios, que gozar de comodidades temporales de pecado. Esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures in Egypt, for he had respect unto the recompense of the reward. Teniendo por mayores riquezas el vituperio de Cristo que los tesoros de los egipcios, porque miraba a con acento agudo la remuneración. By faith he forsook Egypt, not fearing the wrath of the king, for he endured, as seeing him who is invisible. Por fe dejó a con acento agudo Egipto, no temiendo la ira del rey, porque se sostuvo como viendo al invisible. Through faith he kept the Passover, and the sprinkling of blood, lest he that destroyed the firstborn should touch them. Por fe celebró la Pascua y el derramamiento de la sangre, para que el que mataba los primogénitos no los tocase. By faith they passed through the Red Sea as by dry land, which the Egyptians essaying to do were drowned. Por fe pasaron el Mar Bermejo como por tierra seca, lo cual probando los egipcios, fueron sumergidos. By faith the walls of Jericho fell down, after they were compassed about 7 days. Por fe cayeron los muros de Jericó con rodearlos 7 días. By faith the harlot Rahab perished not with them that believed not, when she had received the spies with peace. Por fe Rahab la ramera no pereció juntamente con los incrédulos, habiendo recibido a con acento agudo a los espías con paz. And what shall I more say? For the time would fail me to tell of Gideon, and of Barak, and of Samson, and of Jephthah, of David also, and Samuel, and of the prophets. ¿Y qué más digo? Porque el tiempo me faltará contando de Gedeón, de Barak, de Samson, de Jefté, de David, de Samuel, y de los profetas. Who through faith subdued kingdoms, wrought righteousness, obtained promises, stopped the mouths of lions. Que por fe ganaron reinos, obraron justicia, alcanzaron promesas, taparon las bocas de leones. Quenched the violence of fire, escaped the edge of the sword, out of weakness were made strong, waxed valiant in fight, turned to flight the armies of the aliens. Apagaron fuegos impetuosos,
evitaron filo de cuchillo, convalecieron de enfermedades, fueron hechos fuertes en batallas, trastornaron campos de extraños. Women received their dead raised to life again, and others were tortured, not accepting deliverance, that they might obtain a better resurrection. Las mujeres recibieron sus muertos por resurrección, unos fueron estirados, no aceptando el rescate, para ganar mejor resurrección. And others had trial of cruel mockings and scourgings, yea, moreover of bonds and imprisonment. Otros experimentaron vituperios y azotes, y a con acento agudo más de esto prisiones y cárceles. They were stoned, they were sawn asunder, were tempted, were slain with the sword, they wandered about in sheepskins and goatskins, being destitute, afflicted, tormented. Fueron apedreados, aserrados, tentados, muertos a con acento agudo cuchillo, anduvieron de acá para allá cubiertos de pieles de ovejas y de cabras, pobres, angustiados, maltratados. Of whom the world was not worthy, they wandered in deserts, and in mountains, and in dens and caves of the earth. De los cuales el mundo no era digno, perdidos por los desiertos, por los montes, por las cuevas y por las cavernas de la tierra. And these all, having obtained a good report through faith, received not the promise. Y todos estos, aprobados por testimonio de la fe, no recibieron la promesa. God having provided some better thing for us, that they without us should not be made perfect? Proveyendo Dios alguna cosa mejor para nosotros, para que no fuesen perfeccionados sin nosotros. Chapter 12. Verse 1. Wherefore seeing we also are compassed about with so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight, and the sin which doth so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Capítulo 12. Por tanto nosotros también, teniendo en derredor nuestro una tan grande nube de testigos, dejando todo el peso del pecado que nos rodea, corramos con paciencia la carrera que nos es propuesta. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Puestos los ojos en al autor y consumador de la fe, en Jesús, el cual, habiéndole sido propuesto gozo, sufrió la cruz, menospreciando la vergüenza, y sentóse a con acento agudo a la diestra del trono de Dios. For consider him that endured such contradiction of sinners against himself, lest ye be wearied and faint in your minds. Reducid pues a con acento agudo vuestro pensamiento a con acento agudo aquel que sufrió tal contradicción de pecadores contra sí mismo, porque no os fatiguéis en vuestros ánimos desmayando. Ye have not yet resisted unto blood, striving against sin. Que aún no habéis resistido hasta la sangre, combatiendo contra el pecado. And ye have forgotten the exhortation which speaketh unto you as unto children, My son, despise not thou the chastening of the Lord, nor faint when thou art rebuked of him. Y estáis ya olvidados de la exhortación que como con hijos habla con vosotros, diciendo, Hijo mío, no menosprecies el castigo del Señor, ni desmayes cuando eres de él reprendido. For whom the Lord loveth he chasteneth, and scourgeth every son whom he receiveth. Porque el Señor al que ama castiga, y azota a con acento agudo cualquiera que recibe por hijo. If ye endure chastening, God dealeth with you as with sons, for what son is he whom the Father chasteneth not? Si sufrís el castigo, Dios se os presenta como a con acento agudo hijos, porque, ¿qué hijo es aquel a con acento agudo quien el Padre no castiga? But if ye be without chastisement, whereof all are partakers, then are ye bastards, and not sons. Mas si estáis fuera del castigo,
del cual todos han sido hechos participantes. Luego sois bastardos, y no hijos. Furthermore, we have had fathers of our flesh which corrected us, and we gave them reverence. Shall we not much rather be in subjection unto the Father of spirits, and live? Por otra parte, tuvimos por castigadores a con acento agudo los padres de nuestra carne, y lo reverenciábamos. ¿Por qué no obedeceremos mucho mejor al Padre de los espíritus, y viviremos? For they verily for a few days chastened us after their own pleasure, but he for our profit, that we might be partakers of his holiness. Y aquellos, a con acento agudo la verdad, por pocos días nos castigaban como a con acento agudo ellos les parecía, mas este para lo que nos es provechoso, para que recibamos su santificación. Now no chastening for the present seemeth to be joyous, but grievous, nevertheless afterward it yieldeth the peaceable fruit of righteousness unto them which are exercised thereby. Es verdad que ningún castigo al presente parece ser causa de gozo, sino de tristeza, mas después da fruto apacible de justicia a con acento agudo los que en él son ejercitados. Wherefore lift up the hands which hang down, and the feeble knees. Por lo cual alzad las manos caídas y las rodillas paralizadas. And make straight paths for your feet, lest that which is lame be turned out of the way, but let it rather be healed. Y haced derechos pasos a con acento agudo vuestros pies, porque lo que es cojo no salga fuera de camino, antes sea sanado. Follow peace with all men, and holiness, without which no man shall see the Lord. Seguid la paz con todos, y la santidad, sin la cual nadie verá al Señor. Looking diligently lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you, and thereby many be defiled. Mirando bien que ninguno sea parte de la gracia de Dios, que ninguna raíz de amargura brotando os impida, y por ella muchos sean contaminados. Lest there be any fornicator, or profane person, as Esau, who for one morsel of meat sold his birthright. Que ninguno sea fornicario, o profano, como Esau, que por una vianda vendió su primogenitura. For ye know how that afterward, when he would have inherited the blessing, he was rejected, for he found no place of repentance, though he sought it carefully with tears. Porque ya sabéis que aún después, deseando heredar la bendición, fue reprobado, que no halló lugar de arrepentimiento, aunque la procuró con lágrimas. For ye are not come unto the mount that might be touched, and that burned with fire, nor unto blackness, and darkness, and tempest. Porque no os habéis llegado al monte que se podía tocar, y al fuego encendido, y al turbión, y a con acento agudo la oscuridad, y a con acento agudo la tempestad? And the sound of a trumpet, and the voice of words, which voice they that heard entreated that the word should not be spoken to them any more. Y al sonido de la trompeta, y a con acento agudo la voz de las palabras, la cual los que la oyeron rogaron que no se les hablase más. For they could not endure that which was commanded, and if so much as a beast touch the mountain, it shall be stoned, or thrust through with a dart. Porque no podían tolerar lo que se mandaba, si bestia tocare al monte, será apedreada, o pasada con dardo. And so terrible was the sight, that Moses said, I exceedingly fear and quake. Y tan terrible cosa era lo que se veía, que Moisés dijo, estoy asombrado y temblando. But ye are come unto Mount Zion, and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to an innumerable company of angels. Mas os habéis llegado al monte de Sion, y a con acento agudo la ciudad del Dios vivo, Jerusalén la celestial, y a con acento agudo la compañía de muchos millares de ángeles. To the general assembly and church of the firstborn, which are written in heaven, and to God the judge of all,
and to the spirits of just men made perfect. Y a con acento agudo a la congregación de los primogénitos que están alistados en los cielos, y a con acento agudo Dios el juez de todos, y a con acento agudo a los espíritus de los justos hechos perfectos. And to Jesus the mediator of the new covenant, and to the blood of sprinkling, that speaketh better things than that of Abel. Y a con acento agudo Jesús el mediador del Nuevo Testamento, y a con acento agudo la sangre del esparcimiento que habla mejor que la de Abel. See that ye refuse not him that speaketh. For if they escape not who refused him that spake on earth, much more shall not we escape, if we turn away from him that speaketh from heaven. Mirad que no desechéis al que habla. Porque si aquellos no escaparon que desecharon al que hablaba en la tierra, mucho menos nosotros, si desecháramos al que habla de los cielos. Whose voice then shook the earth, but now he hath promised, saying, Yet once more I shake not the earth only, but also heaven. La voz del cual entonces conmovió la tierra, mas ahora ha denunciado, diciendo, aún una vez, y yo conmoveré no solamente la tierra, mas aún el cielo. And this word, yet once more, signifieth the removing of those things that are shaken, as of things that are made, that those things which cannot be shaken may remain. Y esta palabra, aún una vez, declara la mudanza de las cosas movibles, como de cosas que son firmes. Wherefore we receiving a kingdom which cannot be moved, let us have grace, whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Así que, tomando el reino inmóvil, vamos a con acento agudo Dios agradándole con temor y reverencia. For our God is a consuming fire. Porque nuestro Dios es fuego consumidor. Chapter 13. Verse 1. Let brotherly love continue. Capítulo 13. Permanezca el amor fraternal. Be not forgetful to entertain strangers, for thereby some have entertained angels unawares. No olvidéis la hospitalidad, porque por esta algunos, sin saberlo, hospedaron ángeles. Remember them that are in bonds, as bound with them, and them which suffer adversity, as being yourselves also in the body. Acordaos de los presos, como presos juntamente con ellos, y de los afligidos, como que también vosotros mismos sois del cuerpo. Marriage is honorable in all, and the bed undefiled, but whoremongers and adulterers God will judge. Honroso es en todos el matrimonio, y el lecho sin mancilla, u con acento grave más a con acento agudo a los fornicarios y a con acento agudo a los adúlteros juzgará Dios. Let your conversation be without covetousness, and be content with such things as ye have, for he hath said, I will never leave thee, nor forsake thee. Sean las costumbres vuestras sin avaricia, contentos de lo presente, porque él dijo, No te desampararé, ni te dejaré. So that we may boldly say, The Lord is my helper, and I will not fear what man shall do unto me. De tal manera que digamos confiadamente, El Señor es mi ayudador, no temeré lo que me hará el hombre. Remember them which have the rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation. Acordaos de vuestros pastores, que os hablaron la palabra de Dios, la fe de los cuales imitad, considerando cuál haya sido el éxito de su conducta. Jesus Christ the same yesterday, and today, and forever. Jesucristo es el mismo ayer, y hoy, y por los siglos. Be not carried about with divers and strange doctrines. For it is a good thing that the heart be established with grace, not with meats, which have not profited them that have been occupied therein. No seáis llevados de acá para allá por doctrinas diversas y extrañas, porque buena cosa es afirmar el corazón en la gracia, no en viandas,
que nunca aprovecharon a con acento agudo los que anduvieron en ellas. We have an altar, whereof they have no right to eat which serve the tabernacle. Tenemos un altar, del cual no tienen facultad de comer los que sirven al tabernáculo. For the bodies of those beasts, whose blood is brought into the sanctuary by the high priest for sin, are burned without the camp. Porque los cuerpos de aquellos animales, la sangre de los cuales es metida por el pecado en el santuario por el pontífice, son quemados fuera del real. Wherefore Jesus also, that he might sanctify the people with his own blood, suffered without the gate. Por lo cual también Jesús, para santificar al pueblo por su propia sangre, padeció fuera de la puerta. Let us go forth therefore unto him without the camp, bearing his reproach. Salgamos pues a con acento agudo él fuera del real, llevando su vituperio. For here have we no continuing city, but we seek one to come. Porque no tenemos aquí ciudad permanente, mas buscamos la por venir. By him therefore let us offer the sacrifice of praise to God continually, that is, the fruit of our lips giving thanks to his name. Así que, ofrezcamos por medio de él a con acento agudo Dios siempre sacrificio de alabanza, es a con acento agudo saber, fruto de labios que confiesen a con acento agudo su nombre. But to do good and to communicate forget not, for with such sacrifices God is well pleased. Y de hacer bien y de la comunicación no os olvidéis, porque de tales sacrificios se agrada Dios. Obey them that have the rule over you, and submit yourselves, for they watch for your souls, as they that must give account, that they may do it with joy, and not with grief, for that is unprofitable for you. Obedeced a con acento agudo vuestros pastores, y sujetaos a con acento agudo ellos, porque ellos velan por vuestras almas, como aquellos que han de dar cuenta, para que lo hagan con alegría, y no gimiendo, porque esto no os es útil. Pray for us, for we trust we have a good conscience, in all things willing to live honestly. Orad por nosotros, porque confiamos que tenemos buena conciencia, deseando conversar bien en todo. But I beseech you the rather to do this, that I may be restored to you the sooner. Y más os ruego que lo hagáis así, para que yo os sea más presto restituido. Now the God of peace, that brought again from the dead our Lord Jesus, that great shepherd of the sheep, through the blood of the everlasting covenant. Y el Dios de paz que sacó de los muertos a con acento agudo nuestro Señor Jesucristo, el gran pastor de las ovejas, por la sangre del testamento eterno. Make you perfect in every good work to do his will, working in you that which is well pleasing in his sight, through Jesus Christ, to whom be glory forever and ever. Amen. Os haga aptos en toda obra buena para que hagáis su voluntad, haciendo él en vosotros lo que es agradable delante de él por Jesucristo, al cual sea gloria por los siglos de los siglos. Amen. And I beseech you, brethren, suffer the word of exhortation, for I have written a letter unto you in few words. Empero os ruego, hermanos, que soportéis la palabra de exhortación, porque os he escrito en breve. Know ye that our brother Timothy is set at liberty, with whom, if he come shortly, I will see you. Sabed que nuestro hermano Timoteo está suelto, con el cual, si viniere más presto, os iré a con acento agudo ver. Salute all them that have the rule over you, and all the saints. They of Italy salute you. Saludad a con acento agudo todos vuestros pastores, y a con acento agudo todos los santos. Los de Italia os saludan. Grace be with you all. Amen. La gracia sea con todos vosotros. Amén.